Na juli 2023, Elmar a separa e team di planning cu tabata encarga cu e parti inspeccion tambe. Anto, desde e momento ey nos tin un team dedica na inspeccion, desde juli 2023. Na e momento ey cu nos haya team, nos a halen retrasonan cu tabata existi pa cu inspeccion. Dus awo e ta bayendo miho, no ma si nos a encontra cierto momentonan desafionan. Desafionan cu ta bin por ta un retraso, pero cu nos ta halen back. Dus bijvoorbeeld, actualmente na comienso di aña nos tin hopi e dia cu ta haci inspeccion di solar ta riba diabierna. Locual ta e parti administrativo tecnico, ta tur dia di siman, pero inspeccion on-site mes di solar ta diabierna. Zeker cu den comienso di aña, si tin diferente dianan cu nos tin holidays, cu nos ta liber, y automaticamente ta afecta e operacion. Kico Elmar ta hasi y DTI tambe ta hasi esaki, nos ta aloca dianan acerca e ora pa halen back tur e cambionan ey. Kiermen, cu e operacion di inspeccion ta bay miho, absolutamente cu si, pero ta encontra desafio durante aña. Dus prome cu investi den un solar panel pa pidi un pre-inspeccion na Elmar, un pre-approval nos ta yama, preliminary pre-approval, pa asina cu di momento e caba bo sa cu bo por conecta bo parcela cu e grid di coriente. Dus e ora, once, na momento cu bo tin esey, e proceso ta cana mas smooth. Pues e ora bo por, por ehempel, un cos cu ta importante tambe pa e cliente sa cu pa e por haya un aprobacion pa solar energy, tur uitbreiding di su cas mester ta gekeurd. Tin clientenan cu no tabata na altura di informacion aki na momento cu nan investi. Anto e ora, bo bay un trayecto hopi mas largo e ora, pa bo haya e ora inspeccion acerca y despues e un solar. Locual cu nos ta boga pe, manera menciona, e aprobacion preliminar, pero tambe pa e cliente drenta e portal. Elmar tin, dus henter e proceso ta cana den un portal di Elmar cu ta yama CE Portal. Anto, nos ta boga pa sea instalador reconoci pone e-mail di cliente den e portal, sea cu cada stap cu tin un update, e cliente ta haya un e-mail. Anto, esey unda e ta cana. Of, number 2, ta, cu bo ta pidi instalador reconoci pa e SR-nummer di bo peticion, anto bo ta pone den e portal, anto abo mes ta wak e ora unda e ta den proceso. Dus, ora bo subi e website di Elmar, www.elmar.aw, tin un punto cu ta yama CE Portal. Bo ta click esey, anto na momento ey, bo ta yega na e portal. Dus nos kier empodera nos clientenan, pa nan drenta e portal, anto mira unda e ta den proceso. Si e ta serca instalador, serca Elmar, serca DTI, pa asina nan ta miho informa.